El Instituto de Protección Civil del Estado de Tabasco reporta que el ingreso de aire cálido en la región proveniente del sur podría ocasionar incremento en las temperaturas con cielos medio despejados y sin probabilidad de lluvias. Asimismo, se espera ambiente caluroso durante el día y templado en la noche, con vientos del este y noreste de 8 a 22 kilómetros por hora, con temperaturas máximas de 33 a 35 grados centígrados y mínimas de 18 a 20 grados. Noticias TVT.